Ambos seleccion ta bay drenta hockey. Champions. Aruba ariba! Aruba ariba! Aruba ariba! Aruba ariba! Aruba ariba! Bambe tiro, bambe tiro, bambe tiro! Bambe tiro, bambe tiro, bambe tiro, bambe tiro, bambe tiro, bambe tiro! Un tiro! Dos tiro! Tres tiro! Tin otro stoel, coge otro stoel pa leer no. Coge, coge, coge. Baha, baha mi tas, baha mi tas, baha mi tas. Pone pa leer riba no. Hey Giordano! Pero no mane Bahamas. No, no, no ta compara cu e no macho. Ey, tiki mas. 4-4 no ta curi. Ey, final te keda pa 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 ruman. Hey Giordano, Kinano! Ey, wak dilanti, wak dilanti. Wak dilanti, guys, wak dilanti. All right, we're rolling. Bon tardi tur hende presente, tur miembronan di prensa. Mi ke agradeci tur hende ku por ta wetari pa ricibi nos muchanan, nos campeonnan. Mi stem no ta sali mas, mi no por yuda. Si, hopi emociona ku wak yendo tur hende kinan pa ricibi nos campeonnan. No di un categoria, sino di tur dos categoria ku a sali pa Bahamas. Mi mes Tabata manager di UJ6, pero tambe mi ta commissioner di di Babe Ruth League na Aruba. Ke men nos a sali aña aki, mi ta bisa todo por todo, muchanan a hunga bala manera mester ta. Dos team mi ta kere bon hinka den otro. Cuerpo di coachnan tambe tremendo di UJ dos, mi no por gana di UJ6 tambe. Ke mi mester gradisi nan, kòrda bon tur esaki ta trabou boluntario, yu hende no ta wòrdu paga pa nada kinan, ke men nan ta hinka nan tempo dedika na e muchanan. Y asina ey nos por a logra bay. Tambe mi tin cu kere, mi no por laga afo sin gradici nos mayornan cu ta haci esaki posibel pa muchanan yega. So di principio nos no tin fondo pa e teamnan biaha, ke mester ta sali for mayornan saco pa por logra paga e ticket pa muchanan por yega Bahamas. Ya nan si tur cos ta recover pero pa nan yega nos mes mester paga. Ke mi tin cu gradici cada un mayor cu a haci esfuerzo pa nan yunan por a logra representa Aruba na Bahamas. Y ya. Abou di weganan mes mi por bisa weganan tabata kuminsá ku pool play i den esei bo ta haya bo kwart final, semi final i finalnan den un temperatura mi ta bisa si nos ta bisa Aruba ta kayente i nan ta tres biaha mas kayente. Ke men weganan bo tin double header den un dia ke men e muchanan a duna tur tur di nan banda mi no por bisa yun mi no por keha e muchanan a duna 200% di nan banda. Papiando mi mes over pa UJ6 mi ta bisa Weganan pretá. Manera nos ta bisa den kwart final sa top un Kòrsou la hera sorprendé nos. Nos keda nos último out pèrdí pa kuarto pa dos. Ta bin un hit di ori nan pa empatá e wega i den esei den èkstra i nos ta laga nan den tereno. Pa asina nos bai semifinal topa Hulanda i despues pa e mesun dia ei hunga un wega te tres or dja tardi i pa ocho or dja nochi kuminsá e wega final kontra Puerto Rico. Ke men all in all muchanan mi ta kere nan ta kansa pero nan ta satisfecho tambe kon e tournament aki a bai. Pa Ujos dos mi ta kere mi ta laga coach Rebelino papia so tin el a dedica mas na esei ke men mi no por ta dos kaminda pareu ke men mi ta laga Rebelino papia over pa e team di Ujos dos. Bon tardi, bon tardi. Na prome lugar mi kier a yama bosnan danki pa bin a bin masalmente bin topa nos awor ku nos a yega. Lokual ku ami por bisa ta ku en bèrdat e tabata un kansansio, pero nos ta ei kontento, kontento di por a representá Aruba den e Babe Ruth Caribbean Championship y super feliz di por a trece e premio number un pa Aruba y asina tambe gana e e oportunidad pa nos bay representa Aruba otro siman na Branson, Missouri. Pa locual ta e e campeonato mi tin cu bisa ta algo sumamente un experiencia sumamente great tur cos tabata bon hinca den otro di ora cu nos a yega airport e representantenan di Babe Ruth tabata tey na airport nan a binte paden bin busca nos saca nos pafo nos a haya bus e hotel tabata tremendo cuminda all inclusive. Nos tabata tin un hende ku nan a pone asigná pa kada tim. E persona aki ta zòrg pa tur kos, di awa te na dòkter. Dus na tur wega e ta pará presente banda di nos, banda di dòkout, e no ta move dje nan. Dus si nos mester whatever, e ta ei, e ta hasi su yamadanan. Tabata tin un biaha ku nos tabata tin mester un dos mucha ku mester a masash, el a hasi yamada. Dos minuut despues e masahistanan ta ei. Dus nada di kiha, tremendo. I mi tin ku bisa tambe mi ta super proud di e muchanan di Ujes dos, mirando ku e tempu no tabata muchu largu pa nos por a train, pasobra nos a kabi sali for di e Interliga. Dus den un par di siman e muchanan ki tabata coachable, dus e tabata algo sumamente great e manera kon nan a hunga beisbòl. Esei ta lokual ku ami por bisa ora aki. bosnan? Um, Of e ta un algo un base di mi a yega di presencia e campeonato aki caba, pero esaki ta nobo pa mi, prome biaha como coach. Si. Mi agrega di esei di e parti Judges dos. Si, si, si. Si pa agrega base di e e campeonato nobo en ya Babe Ruth ta nobo pa nos eigenlijk den nos region. So antes ta mas gefocus riba Merca so. Pero cu segun dos aña pasa nan a cuminsa pa haci internacional y asina nos a bira af Den temporada di covid tabata kore tur kos tabata preta anto despues mi ta kòrda dos aña pasá ni nan a nombra mi komo commissioner pa Aruba pa mi por organisa Babe Ruth League na Aruba. Abou di baseball mes e ta un open baseball laga nos pone asina. Si, seleccion di Aruba no tin boundaries no tin nada bo ta ser un seleccion nacional pa bo bai hunga e tournament aki. No mester ta mará na yun unda pa unda bo ta biba nada e ta un pais bo ta bai representa bo pais. Posibilidad ta ey, sigur sigur 100%, pero manera mi ta bisa e trabou no ta un trabou facil pa nos bisa ey ban nos ta coge e llave pa mañana nos ta bay coge bay cune, pero oportunidad ta ey sigur sigur pa por trece na Aruba. E Babe Ruth ta open baseball, ke manera mi ta bisa mi ta coge un Uges dos, nan ta tira 70 pia. A base ta 70 pia, nan ta tira 50 pia, wega habrí, muchanan tin pick off, ku ta un little league, ta ora bal yega catcher ora bo maki sali pa robo ku tur esnan, ke men ta full open baseball. I ya, Yujo 6 ta open baseball kaba normal ke men. I e parti principal ta ke ta hasi diferente na tur otro, selekshon ta nashonal, e selekshon no ta pa un boundaries of un bario so, ta pa full Aruba, bo ta piki bo miho di bo mihonan, i esei bo ta bai kuné, i ora mi ta sigur. 100% bo ta bai haya fruto aki. Dus al bij al un bunita experiencia, sigur ya pa muchanan tambe, e ke ta conoce otro muchanan di otro liganan na Aruba, anto ya pa nos tambe como coach por traha hunto. Dus un nice oportunidad sigur. Ya cu Aruba tin, segun ami, hopi aña sin forma seleccion. Corecto, ta oportunidadnan mi ta bisa. Grandi y experiencia cu muchanan ta bay keda corda pa resto di nan bida. Ke ben manera nos ta bisa bo ta conoce diferente mucha otro liga. Semper bo hunga contra otro pero nunca nos ta por hunga cu otro. Y terwijl awe pa casualidad muchanan ta ta papia di despues di ocho aña cu ta tin un seleccion cu a sali pa Punta Cana mi ta corda ta tin shete di muchanan di U16 tabata hunto den esey. E aña aki ocho aña despues nan ta campeon di Caribe na Bahamas cu Hungando bek ku otro. Manera ta bisa semper nos hunga kontra otro, pero nos ta haña oportunidat pa hunga ku otro. Ke mira abo si por. Awor e a ser menshoná ku bosnan ta pensa di bai bek, dus bos tin bai representá Aruba atrobe. Tin un fondo disponibel pa bosnan pa bai representá Aruba? E ta punto ku nos no tin fondo. Nos ta bezig pa wak kiko Merka lo por yuda. Ke men Babe Ruth mes di Merka kiko e lo por yuda. Pero manera ku Julius dos ta bisa, den un siman nan mester ta saliendo pa Branson, Missouri. Nan a haya nan ticket pa. Bai hunga World Series, but then again e fondonan lo mester bai wak unda nos por hayel e mas lihe posibel ku asina e team ei por sali. U16 ainda no tin un World Series, otro aña ku Joseph Boder ta bai bira e prome World Series di U16 tambe. Manera mi ta bisa gradisí semper. Prome instancia ta Dios cu a yuda nos pone nos tur akinan y segur di dos ta e mayornan. Mi tin cu keda focus riba e mayornan, so sin e mayornan esaki no ta posibel. Manera mi a bisa, e mayornan a zorg pa e muchanan por yega. Nos por coach, nos por haci tur cos, pero si e mayornan no ta e muchanan no por yega yun caminda. Y y cu ora mi ta gradeci nos coachnan tambe, pasobra cu ora mescos cu e muchanan mester paga pa nan yega, e coachnan tambe tin cu paga pa yega. Yun hende no ta haña un free ride, kimen tur hende mester a paga nan placa pa nan yega eynan. Kimen mi ke gradeci e coachnan tambe. Anto bra, sigur e muchanan ku a duna nan bèst, rèspèt semper a keda ke men di ambos banda, ke men manera mi ta bisa bo tin ku duna pa bo haya i esaki ta e resultado, esaki ta e resultado.